que están totalmente deshabitadas, pero tenemos aquí a este señor que ha decidido quedarse en su casa por miedo seguramente a los saqueos y a los robos, ¿no, señor? ¿Qué tal? ¿Cómo le va? Muy buenas tardes. Bueno, sabemos la difícil situación que ha pasado la gente de Colonia Dora. Usted ha decidido quedarse en su casa.